Tallinna TV. Kuna mu isa tegi poole kohaga Tallinna TV seli, sain tänu onu poja poliitikale ka mina koos oma sõbra Kaleviga sinna tööle. Ametikohaks monteerija. Uus peatükk minu eluteel oli alanud. Järsku olnud ma enam lihtsalt koolipois, kellele meeldib filme teha, vaid olin ametliku töökohagu kontorjonu, kes monteerib tähtsaid uudiseid ja räägib kolleegidega veemasine juures juttu. Vaatamata sellele, et Tallinna TV polnud just kuigi kõrgelt hinnatud televisioonikanal ja pool Tallinnat nõudis selle kinni panemist, oli tegu ikkagi päris televisioonikanaliga ja mina töötasin seal. Minu tööülesanne oli monteerida saadet nimega Täna maailmas, mis kajastas ülemaailmseid uudiseid. Peamiselt muidugi Trumpi, Putinit ja Kim Jong-unni, kuid ka muid elutähtsaid sündmusi. Elu oli Tallinna TV-s lihtne, kuid kahjuks selline mugavus ei kestnud igavesti. 2019 aasta septembris sain teate, et Tallinna TV hakkab vaikselt oma uksi sulgema ja ka Täna maailmas saade tühistatakse peatselt. Nii jõudiski kätte 30. september. Minu viimane tööpäev televisioonis. Ma monteerisin uudised ilusti ära, toimetaja vaatas üle ja oligi aeg välja eksportida viimane Täna maailmas episood. Kuid järsku tekkis mul mõte, mis oleks, kui ma teeks natuke nalja ja paneks saate lõppu midagi täiesti labast, mis vaatajad segadusse ajaks. Mul oli see võimalus olemas ja ma mõtlesin, et vaevalt mul sellist võimalust enam elus tuleb. Mõeldud tehtud. Panin saate lõppu paar klippi tantsivast Rootsi räpparist Young Leanist koos kirjaga RIP TTV. Saatsin episoodi välja ja läksin rahulikult koju. Päevalt seda keegi ikka tähele paneb. Ja nii see juhtuski. Minu väiksest tembust oli saanud ajakirjanduses spekulatsiooni allikas. Inimesed ei teadnud, mida sellest arvata. Algasid pikad arutelud artikli kommentaariumis, mida see klip tähendama pidi. Minuga kontakteerus isegi üks tulihingelne Young Leani fänn, kes soovis juhtunule seletust. Kuid asi ei lõppenud sellega. Esimesele artiklile järgnes ka teine artikkel, kus saate toimetaja Nele Kullerkupp enda nagu üritas päästa ja muu seas avaldas ka meie vahelise messengeri vestluse. Fuck it, viimane päev. Mida Nele kroonikale ei avaldanud, oli muidugi tema vastus minu öeldule, milleks oli ruska emoji. Kuid las see praegu jääda. Kuid siis juhtus midagi, mida meist keegi poleks osanud ette aimata. Tallinna televisiooni kriminaalne monteerija meelu vahistati. Mind arreteeriti. Muidugi mängult, ma ise tegin selle liba artikli, kuid aga inimesed seda ei teadnud.